May isa nga nakamamis iti napasamak dito mismo nga lugar no dinutakit nakaimbulbaran iti kasawa nga membro iti PNP wenno Philippine National Police. Kapuanan iti may isa nga riri nga saan nga napakpakadaan. Ano ba ito? Meron ba lang ng alena? Tani kabilan lang. Kaya na. Yan yung programa na. Patay kabilan na limanan. May isa nga aldaw sakbay nga pumanaw iti tawen 2011 napasamak ti may isa nga nakamamis nga rangip iti mismo nga Barangay Plaza iti Barangay Kabarwan ili Abantay. Aditan nga nakatayan ni Police Officer 1 Ropino Rapacon Iyabes 36 ti tawen na nagsagrapmet iti bagsol iti kapisi ti puso ni PO1 Rapacon. Amanagan iti Senior Police Officer 1 Florence Rapacon I Mercurio 36 ti tawen na nga agdama nga masikog iti dayta nga kanito nga agdamada nga nakadestino iti Provincial Police Office nagsagrapmet iti naduma mga tiro iti paltog, iti bagi dagiti agsingin. Amanagan iti Ronnie Kenroli Bautista agpadada nga awanan ti asawa nga agnaidmet lang iti natakamat a barangay. Basar timbaskag investigasyon dagiti kaming iti kapulisan iti ili Abantay nga indadaulwan ni Police Senior Inspector Benedicto Cardenas, Officer in Charge Chief of Police iti nasao nga ili. Gapo iti basketball iti pakaigapuan iti saan nga nagkikinaawatan dagiti agkakaroba ken agkakabagyan nga nagresultaan iti nakamames a pinagkikinabilda. Dagiti may tudtudong masuspetsa ket managan iti Ronnie, Roberto ken Roger Bautista agkakabsat ket ditan ang nakasango da iti kaso nga murder ken frustrated murder. Segun ken ti maysa nga makapaniknek iti krimen ariwawa ken putok iti paltog iti nangyegna ken pinasinggidan na pay nga dagiti agkakabsat iti nangururay ken iti biktima nga ni PO1 Rapacon iti igid iti Barangay Plaza iti kinairot iti agdama nga riri idin ta nakalabas iti biktima ani Rapacon ditan nga binetak ni Ronnie iti maysa nga bote iti ara ket ditan nga inusar na nga pinangbagsol iti biktima dagiti met tallo nga kabsat na ket nakaigem iti kutsilyo nga mapapati nga inusarda nga pinangbagsol ken ti biktima iti manin ano adaras kalpasan na simmangpet iti asawa ni Police Officer 1 Rapacon ani Senior Police Officer Florence Rapacon nga bitbit na iti paltog na ngem nabagsol met nga insigida nga nagresultaan iti panakabaskag na dagiti biktima ket na itaray nga insigida iti kasitgan nga balay pagagasan tapno iti nananay apan nakatanimda. Ket aging ganat nga gundaway ati makikita pala nga rumrumwar nga motibo dayjay no di basketball laeng nga di justaluad na nga ni P.O. Ropino Rapacon kayat nga pasukatan idi di referee nga adday sunad jay di iti Barangay Hall iti uno Barangay Plaza di jay ko iti Barangay Kabarwan ako dayjay iti makikita nga talaga nga motibo ti pasamak ngem daydi nga kanito shooting ay daydi shooting incident uno stabbing incident daydi nga aldaw haan nga ti daydi nga aldaw met iti panakaangay daydi basketball dayjay nga nangrugyan uno seafood iti daydi anda nagkinawatan na no ni Apo Barangay Captain na dito yung Kabarwan, tadikat kabsa naging suspects, awan mo iti rumrumar nga panakay naig ni Apo Barangay Captain na dito yung Kabarwan. Naman pa naging kabsat na iti suspect. Ni Police Officer Rapacon ket dimmanon nga natay iti balay pagagasan gapuanan iti nakaro apan nakabagbagsol na iti asawa na met ket nagsagrap iti bagsol iti aking kanigid nga sibet na nga agdamapay lang nga adda iti balay pagagasan kadagitoy nga gundaway pakairamanan digiti agkabsat nga napaltugan. Ay dagjay makwati suspect ni dagiti agkabsat nga to Bautista Brothers. Dada pa lang nga tamot apo dijay parehong ospital ni Tribunal Cooperative Hospital. Karumanda dijay ket kinitak mo di kalman iti kasada ket okay meten medyo malalay nga damot ten. Wen dajay na ti makita nga plastarnan ta ginagpaiso na dajay suspect uno dagiti suspects pat dijay damot dagiti duwa iti kuamin custody di duwa damot di jay ta siyempre no maagasan to dayjay dependen to no kanon tong i-release doktor namnamaik nga alawaten to tinumutibiyang ta dito lang nga madetenda may kunang nga considered sold
Dayjay ta na-file tayo mo ti kaso, na-identify mo ta amin all the investigation requirements, satisfied mo ta nato. Itimit pinakisarsarita ati agdama nga mangitorturong iti barangay Kabarwan ani barangay Captain Bautista kabsat mismo dagiti sospek ket ditangan nakunana nga saan nga basketball iti rason iti nagrererian dagiti maseknan na. Sige dahil kakabsat ko yung ball ket han kumet nga sa adani data tenga na laeng nga siya nga ti barangay Captain dito yapo ket ti gusto ko mga laeng piling ko makayat ko nga may bagada na diyan ko makusto nga naramin. Hame kus-kusto lagi bagbagadan. Bagadang may panggap ti basketball dito yung naramid hamet. Tati gapo na dayay na Bartek dito Eric Parillo ngagkarkarit na basketballan. Ket gapo ta kinarit nan sa kabsat ko nga may isa kinabil nan. Di nakabil na kastan. Timmaray dayay Eric Parillo nga napan nagpulong ken dayay pulis nga Rufino. Kaya di sumalog ka no da polis bibi na di paltognan. Hay bagbagada nga napanlagi kanawang sana po ano kuskustor nga bagbagada. Naku napi iti nasaw nga kapitan nga saan nga natuloy iti pinagpesta iti barangay da. Gapuanan iti nakababain nga naaramid iti masakupan na. Sila ta kakashi kami ata nakabalod yung dua kabsat ko. Yung mesa yung dua da yung hospital. Kakashi kami nga talaga. Sa narigat lang natin dapat nagbiag ni. Kaya di ko na kaya di galing ko mapugno ti saritain da. So kap kasilatan dagbubuteng ang kami nga nakuha nga tattao dito. Ammo damet ti ugali ang ko kaya di kakasya pambanag. So di ko na ang ko sa dan di kabsat ko ang gaputa kabsat ko ida. Nagdala la ti tenga ta munay kakabagyang kami laing ni babae. Mga kasdialay nga ti mabaling ko nga masarita. Idaw-dawat nga di barangay Captain Bautista kadagiti kabarangayan na nga agtitinulong da kuma tapno magunod damit lang iti usto ang napasama ken no mabalbalin lang kumakit di usto iti ibaga dagiti nakakita ket dita nga ikidkid daw na kadagiti kabangibang na nga barangay nga saan da kuma nga agbutbuteng nga mapan iti barangay amasakupan na gapuanan tan aramiden da amin nga kabailan da tapno may sobli iti linak kental na iti barangay da nakarekobre nga rod dagiti kaming iti Soko when scene of the crime operative iti may nga 9mm Taurus pistol nga kapsula, may nga buli nga mapapati nga naggapu iti nasao nga kalibre, may nga kutsilyo, ken may nga screwdriver. Ryan Pardo, Core TV News.